Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jöle ile çok güzel bir slime yapacağız. İlk öncelikle ben size malzemelerimi sayayım. Jöleye ihtiyacımız var. Markası önemli değil. Bir kaseye, 2 tane kaşığa, borakslı suyumuza ve de olmazsa olmaz tutkalımıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben içine boya kullanmayacağım çünkü slime'ım kendinden renkli. Hadi başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar tutkalımızı kasemizin içine döküyoruz arkadaşlar. Ben hepsini dökeceğim çünkü arkadaşlar az kalmış, o yüzden. Evet arkadaşlar, şöyle süzüyorum. Evet arkadaşlar, döktüm. Şimdi şöyle ben size kıvamını göstereyim. Su koymaya gerek yok, kıvamı zaten çok güzel. Şimdi arkadaşlar istediğimiz kadar şöyle jöle koyacağız. Şöyle ben şöyle 2,5 kaşık arkadaşlar koydum. Şöyle arkadaşlar 2,5 kaşık kadar koydum. Bu kadar benim için yeterli. Karıştırıyoruz şimdi arkadaşlar. Zaten arkadaşlar dışarı taraftan yani ses geliyorsa kusura bakmayın. Zaten arkadaşlar jöleyi koyunca böyle kendini birazcık katılaştırıyor arkadaşlar. Tutkalım şöyle şimdi dursun. Biraz daha tutkal ekleyeceğim içine. Karıştırdıktan sonra. Gördüğünüz gibi zaten katılaştı. Güzelce arkadaşlar birbirine yedirerek karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle tutkalımdan tutkalım süzüldü. Evet arkadaşlar tutkalım tamamen süzüldü. Evet. Tutkalım tamamen bitti şu an. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi borakslı suyumuzdan ilave edeceğiz. Rengi bu arada gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi borakslı suyu ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle azar azar. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar borakslı suyu koyunca hemen kendini toparladı. Çünkü zaten jölemizi koyduğumuz zaman da kendini azıcık toparlamıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Kendini iyice toparlayana kadar. Bu arada arkadaşlar bunu bu kaşıkla karıştırmak zor. O yüzden şimdi şu kaşıkla karıştıracağım. Çünkü artık şey olduğu için, sertleştiği için çok zor karıştırıyorum. Şöyle. Şunu şöyle bir kenara bırakıp karıştırmaya demir kaşıkla devam edeceğim. Çünkü sertleştiği için, artık katılaştığı için, kaşığımda plastik olduğu için rahat karıştıramıyorum. Bununla rahat karıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendini toparladı zaten. Sadece biraz karışmaya ihtiyacı var. Fakat ben birazcık daha borakslı su koyacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyoruz yeniden. Gerçekten de mükemmel bir slime oldu arkadaşlar. Yani
Buradaki tutkalları da şöyle toparlayalım. Karıştırıyoruz. Şöyle bakalım. Elimize birazcık yapışıyor. Biraz daha boraksı suya ihtiyacı var. Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Birazcık elime boraksı su döküp elime alacağım. Evet, elime biraz boraksı su döktüm. Şu kaşığımı da şöyle temizleyeyim. Ele yapışırsa birazcık arkadaşlar hiç önemli değil. Biraz boraksı su ekleyip yeniden kıvamına getirebilirsiniz. Ama ben size, ben boraksı su dökmeyeceğim. Elimle oynayarak kıvamını tercih ediyorum. Böyle. Ve şimdi elime aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Rengine bayıldım. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar yumuşak oldu ki yani size tavsiye ederim yani. Jöle ile yapmanızı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Şöyle ben size sesim çıktığında şöyle göstermek istiyorum. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar. Çok güzel ses çıkıyor. Şöyle kameramı arkadaşlar biraz yakınlaştırayım ben. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğene tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Eğer istediğiniz başka tür slime'lar varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Mutlaka yapmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.